Selam arkadaşlar, ben Hondacı Yaşar Usta. Yine bugün bakımda bir aracımız var. PD6 kasa Honda Civic. Motor yağ bakımı var arkadaşlar. Onları yapıyoruz. Yine aynı zamanda sol aks kafasında dönüşlerde ses şikayeti vardı. Aks kafamız arızalı. Onu yerinden çıkardık. Görüyorsunuz. Aks kafasını değiştireceğiz. Parçamızı bekliyoruz. Parçamız gelecek. Ve aynı şekilde fren balatalarımızı zayıf gördük. İşlerimiz fena değil. Fren balatalarımızı değiştirdik. Yeni balatalarımızı üzerine taktık. Eski balatalar da bitmek üzereydi arkadaşlar. Onları da değiştirelim dedik. Değiştirdik. Arka balatalarımız iyi. Hem görebiliyor muyuz? Tam net görünmüyor. Ona ışıkla alttan baktık. Sıkıntı yok arkadaşlar. Havalı bir araba. Evet. Aksımız burada. Gördüğünüz gibi. Aks kafamızı çıkardık. Aks kafasını istedik ama farklı bir aks kafası. Müşteri kendisi getirdi. Gelen aks kafası farklı. Ona kendisi değiştirmeye gitti. Birazcık büyük arkadaşlar. Takılan malzemenin usta tarafında çok iyi bakılıp kontrol edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yoksa sorun yaşarsınız, yolda kalırsınız. İnceledik. Bize gelen parça o parça değil, 1 milim geniş. Dolayısıyla müşteri parçasını almaya gitti, aramaya gitti. Güzel bir araba arkadaşlar. İyi bakmış. Kardeşimiz organize sanayide tornacıymış. Tayfun kardeşimizin arabası emin ellerde. Bakımdadır. Ali Rıza Usta el salla. Adamsın ustamız. Evet arkadaşlar. Motor bakımını tamamladık hemen hemen. Çalıştırdık. Yağın süzülmesini bekliyoruz. Yağımız süzüldüğü zaman seviye kontrolünü yapacağız. Sonra da motoru bir çalıştıracağız, bakacağız. Aracımız tüplü olduğu için arkadaşlar sivoplarda sıkılık var. LPG'li arabalarda bir sorunlar yaşanıyor. Bizim Honda'larda sivop ayarı var arkadaşlar. Honda kendisi performansından dolayı ayarlı sivoptan vazgeçmiyor. Diğer markalardaki gibi lifter, yağ basıncıyla sivopları ayarlanan mekanizmayı kullanmıyor. Honda böyle bir tutucu yanı var. Onun için LPG'de kullanımından dolayı egzoz sivoplarında bilhassa sekme meydana geliyor. Motoru kasıntılı çalıştırıyor. Çekişe çok büyük etkisi olur. Yakıt yönlenecek etkisi olur. Herkes anlayamıyor arkadaşlar. Yani motorun çalışmasından sivoptaki durumu. Veyahut da sivop ayarları herkesin yapabileceği, bilhassa Honda için söylüyorum, bir iş değil. Mutlaka iyi bir eğitim almış olması lazım ve kendi de o özveri göstermesi lazım. Çok hassas bir şey arkadaşlar. 16 volt çok hassas. Ayar yapıldığı zaman araba köpek gibi kendisini gösteriyor. Bugüne kadar elhamdülillah yaptığımız bütün sivop ayarlarında
%100 memnuniyet aldık. Yani diyebiliriz ki çok iyi sivop ayarı yaparız arkadaşlar. Sizleri bir bilgilendirme videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki Honda bilgilendirme videosunda görüşmek dileğiyle. Videolarımızı izlemeyi, beğenmeyi ve abone tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize hayırlı günler. Bye arkadaşlar.